At inlooy, b'ar wankeb' li na'leb' tentook xb'eresinkil chiru li xamaan a'in sa' xk'ab'a' li rahilal yook chi nume'k chiruheb' li kutank a'in? Ma ramrook ru li b'eek chiru ch'och' sa' junqaq na'ajej? Li xkanaajik li b'eek toj yooq xb'eresinkil a'in, natikla sa' waqib' hoonal re ewu toj sa' kaahib' hoonal re eq'la re li jun chik kutan. Ka'ajwi' tooruhanq chi b'eek sa' xteepal li qatenamit, a'in ka'ajwi' re xloq'b'al chaq li qatzakahemq malaj re tooxik sa' b'anleb'aal, tentook wanqo sa' li qochoch. Wi aajel ru li elk, tentook naq jun ajwi' li poyanam re li junkab'al txik, moko naruuk ta xk'amb'aleb' li kok'al. Aajel ru xk'amb'al li tz'apleb' e re tixtz'ap li xtz'uumal aawe ut laawu'uj. Tentook tqasab'esi qib' naq too'elq ut naq too'okaq sa' li qochoch. Re xkolb'al qib' chiru li yajel coronavirus, aajel ru xb'aanunkil eb' li na'leb' chirix sab'esink ib'. Kanaaqat sa' laawochoch. Jun esil naxtaqla xmolamil li k'iila aatinob'aal maya' re li tenamit Watemaal ut li puktesib'aal a'in.